Ei somare pujjo Arahat soddeyo Bonobhantere dongor aoj guri ju ju. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoi jiyede, ma babe pachan ajaloi putro konne kamona gore, putro konne sai, bor mage. Se pachan aja hi? Pottom ajan olode ami jekke osuk bisuk obong, amare ama pojiyune daru dhormo seba jottono dinei uar guribak, iyan olode pottom aja. Ditiyo ajan olode ami jekke buro biddo obong, buro oi jebongoi, satte boitte no paribong. Ama pojiyune amare bhat pani habor subor dinei di lalon palon guribak, iyen ditiyo aja. Tritiyo aja olode edok hosto bitto guri jei dhon sompottini hamilung, mui muri janar por ei sompottini honna bhog guribo, honna hebo? Mo pojiyune hebak hole bile gom lage. Mottun poiyune jiyune honna hebo? Manje hebak hole bile hiye pire gore. Se manje hebakke siyen doi, edok hosto guri, edok guri sompotti hamilung. Ei se nijor rondogi hamiye tenga uno sompotti ani uttoradhikar pele di jebatte putro konne kamona gore, bor mage. Sodutto aja, ser nombor aja olode hono hono poribarot hodokkani suniti, sotniti thai. Je suniti, sotniti ani palene pale, te nije suge har, ta babe suge hejeye, ta hajo suge hejeye, ta buro babe suge hejeye, se suniti, sotniti ani duri ragei dibatte putro konne sai. Nijottun putro konne sale tarare sige je pare. Te nijottun putro no thakle hare sige jebo? Teyo muri jebo, se suniti buro judi jebo. Egi udi nosto, dhongso oi jebogoi. Senotte se suniti duri ragebatte putro konne bor mage, kamona gore. Ponchom, pach nombor ajan olode, ami jekke buro biddo obong, buro ole muri jebongoi, moronor por judi sorgot jede oi, patturu turu. Judi mani hole judi iji ode oi, accha, accha. Moronor por judi porodotto buji preto logot puri ode oi, amare honna uddor guribo? Ama pojiyune ama dan dhormo guri dinei uddor guribak. Iyan pach nombor aja. Ei pachan aja loi ma babe putro konne bor mage sai. Te Bhogoban Buddhor ei hodani ikkine adunik unnoto dejot, somajot ai, iyeni ikkine priyojon mone no goron ar. Ei tara hebak, buro ma pore tara hebak. Te tara hiye tara hebak, karon hi hoide Europe, America, Canada, Japan, sidu do hi hoide posa une no paleleyo, sorkare do palai. Bek bebosta guri de. Kintu bebosta guri dileyo je hodokkan je osubide age. Hi? Dhaka, Bangladeshor rajdhani Dhakat Subhasis Babu ek polla hotte, "Bhante, mui do Australia lega pora sikkongoi. Icche gurile mui je egono, egono ki je hono muhutte mui Australia jeinei settle oi parongoi. Te mui Australia no jem. Iya, mui sidu ja dekkong, Australia olode jedokkon hiyet bol thai, ham guri pare. Ham gurile tenga pai, dollar pai, dollar dile bagojok pai, bekkani pai. Ei gabujje halan, ijo sukkor suk, sorgo sukkor gabujje halan. Te buro halan norogo duk, hi norogo duk? Hode sidu posa hune ma bap no palan. Te hi goron? Oi old home-ot bare don loi. Te old home-ot duge than na, na bade je suge than, enji suge than. Ei sidu bek bebosta thai. Tarar gadibar okto ole etton, bathroom ejer gari dedon loi. Hebar okto ole anodon, mane habadon. Te ja jala bekkani guri dedon. Gorot tole iggoi ei obedient puoi, sontane, puoi, janyori ma babore seba jottono gore, bekkani guri don. Hintu bhante ekkan osubide olode ei manuj do hor je sit puroniyan thai. Hojpana sip puro no thai. Ekko ibile hobadan. Ta pobore ta jibore. O mo pobo pore ekka hoyo no, mo nadino dege dogi. Mo jibore ekka hoyo, mo nadino dege dogi. He? Te se hodan hi hoide? Hoi padade padade. Te hi hoide? Ei, mane, te ek somoy nejan. Ninei, te se hodan hi hoide? Ei hakkon ragebak. Te baba jebongoi ikke ami, ikke noi niya. Karon nadin alada tar ilo de. Bujje burir. Ikke no jiyo na, jebong di. Amar eni ki hoide hamor time jalo di. Jebong di. Te buduk guri hailo lai. Te jan loi hor. E bujje guri hani hani than. Mane se manosik ekkan iye than de hor. Ene kintu bek bebottani age, hana dana ki hoide ei mane se seba jotton bekkani age. Kintu monan tarar hahakar obosta thai. Hitte? O, po bo ji jame do no degon, no degon. Nadinun pojjonto no degon tara. Ei je dugot tande hor. Mane se kostot tande. Te siyan niti. Je buro te de hor bai. Mane, ei hi hoide iya, ma babar mon ai. Po sagore jetton bile sip puri, sitto sip puri nadinun. Po sami ele nadinun bohu bohu tobat. Difference. Te ei siyen tara buro ole sangadik guri kosto pan tara siyen. Ani. Te se hodan di, ei de, na, bana siyen do na, bana, nadin pore thodile do no obo. Karone, na, na, aro lagi lagibo do. Buro ole tara lagi ode, thik age, hami no paribo ar. Te tarare hi hoide? Hi hoide? Hebar bhat, uribar da, habor subor, osuk ole daro, sebattun diye no puribo na? Ijire tomattun diye puribo do. Sibe dibo de. Te sommo hi oi? Tabo noi bole nadin di, dibo, te tui thengabo dibo, dibo de. Siyen no sare. Ar di bebon do. Toma dui bebonottun, toma ma punor ja ja lage. Bana toma ma biline noi. Emon ki toma sor suri di puribo. Mui honge ni, bon ojade, bon olode dibe ma bap. Bo jole, bo olode serbo ma bap. Kiya? Morottore jemon ta ma bappune siyonottun guri kosto bitte guri paleyon. Ar tenga poije hame hame tara bhat heyon, tar dor habe lega pora sigeyon. He? Morottor jemon tar ma bapor daitto kortobbo rujiyegoi. Mileboro ta ma bapor daitto kortobbo rujiyegoi. Bana morotto ma bapunore dile milebor hok doi. Oi, oi. Bana tottun ma bapune. Motto tara sip pure, "De tui de, mottun nei, mui jemon sin no guri." Bana mile ma bapune dile, te morotto hobor toi. "Oi, oi, bana tottun ma bapune, mottun nei. Bana tottun sip pure, mottun sin no guri." Ei se hoi no parong para, ei serbo ma bapore song guri sa pore. Ei, te senotte ai, ei tumi hi hoide, serbo ma bapore seba. Ei, bhante, tenga hule bak bujo. Oi, oi, oi. Ebarot Japanot jelung. Te damo damo do jeye. Jene je America mane tar hi hoide mane samogrik sompotti, resource onek besi oleyo, kintu mui silunge Japanan technology dik diye tara besi develop. Bo, mane ei Americat brain ja je dilung oi, bathroom hoite sob sittun besi hi hoide develop tara. Mane se iye Japani uni. Te aro hi hoide silunge aro hi hoide, ei America hi sringkholaboddo. Sidu bohu bogule tara sringkholaboddo. Japani uni. Sob hede sringkhola manage guri solon. Ar ekkore hi hoide omodo, bodro nomro. Manjor hoda hole, "Ei saccho madani hojje, ba to ajjur gojje, ei si gojje bo, omodo bodro." E. Te hintu sei dejot ai ekkan dukko roje, osanti roje. Hi? Tara olode hi hoide omohodo ham gorone bana. Tara hone kormoi dhormo. Te ekkan iye pi siyonge sotkora 86 jon bole tara nastik, Japani uni. Nastik. Te 14 jon tara astik oleyo, dhormo manileyo, se Buddho agon, Christian agon, Muslim agon, Shinto dhormo agon. Te sigunottuno dhormo guribar somoy nei. Hiyot dhormo no goron loi. Te ami jekke Nagano jeye, Nagano jeinei je, te dhormo gaiya hiyongo branch-or hi hoide, babucchi hoide bhante, hanja ugure ekkan bohu purana mondir age. Jei sidu jei bereyoi. Jogon lungi sede, birat ekkan udon, se udonanot mane oi airport-o hi hoide line bejele, bejele bo manuj bejele, benga, benga hanga guri hi hoide line tarane. Ei je goda udonot dareyon. Hi? Pijedi ujje. O, huttun bile ekko bor bhante ecche tarar. Ei je bor bhantere jara jara sroddha goron, eda na dhormo gora jeyonne. Bor bhante idu, henne guri. E line guri dareyon. Te ekke durto jeinei siye sini sini hi, bidire hi age? Sange samnedi anye ekkan hi hoide tea table badi age, ar se ason ekkan age, se bocche tara bor bhante bo ai. Bocche line guri jadon, jibe bor bhante hade hanye guri luegoi, te begottun ikko envelope nilebo. Mani ai, envelope nilebo, ajjur guribo, madani guribo, thoi dibo, seret, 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 seret. Hono hoda batta nei. Iya? Na, na. Bana dan di jeyonde bana tengagun. Bhante loi hoda hobar hono somoy nei. Iya? Hamor somoy jalloi de. Jibe dibe seret seret dadan daba. Mane Bangladeshot ba tumi iyan je dhormo goror, iyan je dhormo goror tara to somoy nei. Ei jo ham, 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 ham gotte gotte, jar phole tara ai ma bap tara tala jo guri no paron. Bhat pani, habor sobor, seba jotton hissu di no di paron noi ar. Te no paron bale no paron, ekkere hi hoide, hello gurinei, mane mobile-or maddhome tenge padi di no paron. Iya, oi, te hi hoide iya, ei toma goranittun tara gorani bej dam ar pelungi ar mui. Po, amare jibe rageyegoi, ei hi hoide, Trimol Chakma. Somoi peyo bathroom-o, bathroom-o oboladi hi hoide iya, oboladi ekko store room age. Ar dagodi jeinei je dotala udilegoi, sigon guri drawing dining, mane hi kitchen milinei ekke sigon ekko room. Se ba dagodi ekkan hi hoide toilet. Te siribo ude dotala, tiri tola, tin tola udilegoi. Sigon sigon dibe bedroom. Ujurot gele ek room-e ghor. Ek room-e, tin tala ek room-e ghor. Tin tala ek room-e ghor. Siyanor dam hodok 2 koti 60 lokko yen. Ama idi je guri siyonge mui hi hoide Bangladesh tenga loi. 2 koti mane 24 lokko tenga. Bo, Bangladesh tenga loi. Te se 30 bojor meyadi bili. He, protti maje kisti, kisti, kisti di. E bari kine kisti, kisti, gari kine kisti, TV, bek kisti, kisti, kisti. Majje ole je tengaun pai, kisti ki de, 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 bekkun puran. Dibe uri agon loi, ittun jodi ma babare babare dile, ami do hom hebebong. E tara bej guri hebatte ai, dile paron, ekkena kosto odi ai. No dibak. Te tara pojan sigonottun duri degon. Babaloi mama, ajuna no daire, tala jo no goronnoi, bhat pani habor jobor hissu no donnoi, daru dormo hissu no donnoi, hana khaddo no donnoi, seba jotton no donnoi, no don sode no don, hello guri tenga padi no don sombo. Te jar phole tara sigon nei, tara pojan sigon nei. Amiyo dangor ole ama ma apun ami hissu no diyong. Karon ama ma apune ama ajuna no daire no donne. Ami tara hissu no dibo. Ei se mane ei adunik mane iyar karone, culture-or karone ai. Sabot purini puri, bekkani jabane bekkani siye paron, bana ma bor huredi kritoggota. Gratitude, mane siyen ekka siye nw paron, ar suboddota. Obedience an siye nw paron. Omodo bile ullode jabanigun. Ei jen dukke tarar. Kritoggota ekka siye nw paron. Ar hi hoide suboddota ekka siye nw paron. Obedience an siye nw paron, gratitude siye nw paron. Tara iye mane doinondin mane daily life-ot mane siyen sorsa nw odi, practice nw odi. Ei siyen olode kosto mane tara hi hoide posa, tara hi hoide ei pude paro nw san. Iye. Poye pobo duk hotte guri pale. Mui buro ole te more nw pale, iye nischit. Sotkora 99 bile morot po bile ma bap nw palan. Mile po bile hoyekko palan. Te se ei pobo buro ole more nw palebo. Mui tare hosto guri pale. Ta sara ei pobo ekkena 15-16 bojor boyos ole goi gorot ottechar suru guribo. Ba tenga de, ma tenga de, iyan de, uyan de. Nw dile ma babor hulo ugure iye mugurebo. Ei jenotte tara putro konne tara nw san tara. Jabani une bises bile mane posa pudibar nw san. Te tara hi goron? Posa nw pudinei hugur so palele bala. Hittey? Hugur so boi, hugur bo dangor ole, te iyan gor, uyan gor, iyan an, uyan an, te ja pare ai. Hugur bo hoda dore. Ham guri de. Te pobottun hugur bore bej kok pade tara. Ei je tara adunik lifestyle an de, iyen ekkan dukko oye tarar. Te se jar phole hi hoide, besibak mane sei dasor manuj do, manuchun bekkun, jabani manuchun. Te onno hi hoide iya, mane bile je hi hoide iya, Buddho agon, Christian agon, Muslim agon, ba Shinto dhormo agon. Tarayo hi hoide je sei iyettoi, tara se posa je sei je guri udun. Mane je se culture loi guri udun tara, tara posa uno. Tarayo rod guri nw paron. Ei siyen ekkan dukko de tara. Te senotte tara hi hoide, ujuro dogele, ei tara dhormo nw goron. Tara honne hormoi dhormo. Ham gurile dhormo siyan. Ei ham gotte gotte ma bap tala giri nw paron, hissu di nw paron. Ei mane ham goron, ham goron tara. Te ei siyen ekkan hi hoide, eto unnoto onei, unnoto dej onei, ei siyen ekkan dukko tarar. Te tumiyo hai niti bile hi hoide, nadin dibo bojore. Ami ki, nadin. Oi, oi, oi. Te hi hoide, somo bile tenga dibo. Somo gora di fili. E gora pujan diye te. Te de de. Oh, te de. Ar baki jen olo sil bekan te di di. Aro di pari, aro di pari, aro di pari, aro. Te, tobu hi te hotte ai. Tumi je hi hoide ei, mane, Bhogoban Buddho hoide ni, ei toma ma babe tomare hoj penei sip purinei siyenottun duri hodo kosto guri lalon palon gojjon. Ei hi hoide seba iya gumut hajei don. Ei hi hoi bugor dud habeyon. Ei hi hoide bhat hana khaddo habeyon, habor subor pineyon, lega pora sigeyon. Ei lega pora sigene sige se lega pora tumi sagori bagori goror, dhon sompotti jori don. Ei, sen lai toma ma babe ja tomare upokar gojjon, sini tulinei tara tumi kritoggo theba. Ei, grateful oba. Te grateful onei oi, jaidu toma, tumi grateful ole toma ma babo idu, toma posa onei tomattun siyen sigibak. Ei, jiyen sigon, mane ei, somboto Vietnam jiyot. Jiyot, te ejan dikkoi. Mane Vietnam very grateful to parents. Tara ete se ke guri utton gratefulness sikkon. Ei tara ekkan family culture. Hi? Tara culture olode ama Changma une ami janir bichej guri. Manuj morle akbare boi dili. Tara siyen hanni. Tara siyen bichej goron. Te prottidin tara hi hoide gorot siyong don. Te aro hi hoide bojorot di din bole sojanot mane siyong don tara. Jekke siyong donnoi, greg sojan dedok ar gorot dedok, tara bile Kritogga montro pat goron. Hi? Ami jekke sigon sigon elong, baba loi ma loi bari duk hosto guri dhan sul tenga poije hameyon. Se dhan sul tenga tara amare bhat habeyon, daru dormo habeyon, habor subor piniyon, lega pora sigeyon, sagore gore dori don, dhon sompotti jori don. Se ubohar gojje ma bapun ama ekke muri jeyonnoi. Hudu agonnoi, tara jidu te thakkoi sat, tara amattun tarare prottidin siyong dena usit. Bojorot di din bola, sosanot dena akbare dena usit. Ecche don, hille don, pujjo don. Dede dede kono na kono somoy tara mon ekke komol oi jai, soft oi jai oi ma babor proti. Hi? Ma bap baji thagotte jettoman sit puri. Muri gele sittume sit puri. Iya, ma bap baji thagotte duye miye jemon goron, ubohar jemon goron, ekkena bul digile maje maje ogoda hon. Te ogoda hole goba soba gurile se muhutte sit purinan batte batte humi jai oi. Ma bap baji thagotte sit purinan bari no pare. Ogoda hebadi, jogar hebadi. Jaje, siyan olode sit purinan bari no pare. Ma bappo jokhon muri jebakkoi, sekke do ogoda hei no pai ar. Te jar phole bana sekke sit purinan bana palle palle bare ar bare, bare ar bare. Ei sekke bole ma bappo muri gele sekke tara ma sangadik norom oi degoi. Ei sekke tara sinde goronne. Bana muri jiye ma bappune amare ubohar gojjonne. Bajiye hutto jete moje moje bebune amare ubohar no goron. He gojjon. Tahole amar muri jiye bajide bekkunor proti amar kritoggota puribo. Grateful o puribo. Ei se gratefulness an siyan ai. Te se hoden hi hoide oi iya, ei hi hoi? Bappottun pobo sige, pobottun nadino sige, nadinottun pudino sige, tara icche 2200-2300 bojor culture tara siyen. Ei se noi, Vietnami une mane ma bap sangadik kritoggo, grateful. Ei jai do toma monan kritoggo obo. Ta tengot toma mado gai gai lungi puribo. Mane suboddo obo, obedient obo. Obedient ole baba hoda hure hoda hole baba monot duk pebo. Mama hoda hure mama monot duk pebo. Te nirohongkari obo. Te kritoggo suboddo nirohongkari ole murubbi manibo. Gorot tele goro murubbi, ma bap ajon bor bei bor bon. Adamot tele adam murubbi, member chairman harbari. Rajniti guri political neta, neta manibo. Bhante ole hi hoide, hi hong, hi guru thakur manibo te. Ei murubbi marile sringkholaboddo obo. Ei sringkholaboddo jat, somaj, poribar, suk, santi, unnoti, somriddhi lab guribo. Ei ek kritoggota dhormo loi tara bek gomani piyonne. Emon ki sei kritoggota dhormo loi karone ai je tara sringkholaboddo oyon, murubbi manon. Ei iyan hi hoi, ei mane hi hoide, Bharatborshoan jannye guri British-une dogol gojjonnoi. Vietnam-ano bile ek somoy hi hoide France-e dogol gojjegoi. Te se hi hoide iyar France-e dogol gojjonnoi. Pulle pulle bile hi hoide iya hoyekjon netai sinde gojjonne. "Eh, Japano buddhire ami sadin guri paribonge." Japanottun hi hoide buddhi ebong ostro sostro anjonnoi. Poriname iya hi hoide domon guri felle France sorkare. Ar jare jare na, China buddhi loi paribonge ek dagi. Chinattun buddhi anjonnoi, ostro sostro anjonnoi. Je siyan jete jete domon guri felle France sorkare. Jeredi bile hi hoide ikko iya Ho Chi Minh-e te hoide na, mui ekkore France-ot jemme. Paris-ot jeinei je te communist party-t bhorti oyegoi. Ei ham gotte gotte Politburo sodosso oye, member oyegoi. Ek somoy meeting-ot bile te prostab de. Ami ebela France-o bidire ei Paris-ot communism, communism gurir. Iyen hi guri paribo? Amar usit goda somogro France, ebong France-ot ja colony sidu sidi dena. Yes, thik age. Don tara hi hoide, Vietnamor daitto. Ei sidu jeye, ei je Communist Party-r ham gore gore se phage phage, ui ta hamo gore. Ei mane hi hoide jatiyo chetona, nationalism, te se siyen oi iye gore. Sengotte te 1939 Ingrid bile jekken ditiyo mohajuddo suru oye. Ostro dhoro! Mane ta hodol urur sotte hi hoide ei France-re dungri don. Te no ore America dakke, America dungri don. Te no ore Cambodia dakke, Cambodia dungri don. Te no ore China dakke, China dungri don. O, tara tinno porasokti udidi di pajjon. France, America, China. O, hene pajjon. Omodo bile obedient de, mane murubbi manone tara. Te tar biporite loge ami Changmagun. Iya, amar hi hoide oi arombot bolo jiyo hi? Changmagune hai. He, bhante, sommo bile tara enya enya ubar gojje. Bari gojje, hitturi. Iyeno Changma culture. Mane bekkan ojiyan noi, ekkan iye, siyan noi, ekkan guri, hitturi, hitturi. Bari gojje, hitturi. Ei se mane se okritoggo culture naman dora siyan. Ei se okritoggo ole obaddo oi. Disobedient oi. Obaddo ole ohongkari oi. Okritoggo obaddo ole murubbi no mane. Gorot thele goror murubbi, adamot thele adamot, rasta dejor murubbi no mane. Thagorer hi murubbi? Murubbi no mane, murubbi no manile ussringkhol bisringkhol oi. Ussringkhol bisringkhol jat, somaj, poribar, dukko, osanti obole dhongso dege ane. E ami se ek okritoggo dhormo loi bek banye jinissani ama idu icche. Te jar bole Changma hole ai, mane hi hoide, mui jekke sigon elung, ama idu ekko hi hoide iya, ekko buro manuj berai oi. Tara goran do oi mane paharor ugure, te ama goran olode oi iya, nudir par, sora parat. Te gadi gudai ama idu jirai. Te mo ma bappun loi golpo de. Te ekdi hotte, "Changma, Changma huttun icche hobor po? Changottun pujje ma, Changma." Oi je iya, ei hi hoi? Sumi sak, hudu sak, iya je, chang don lebo. Ei je changottun pujje ma. Se hudu sakkanottun hudu lo budum guri juri pujje. Bek bangi bungai, sitiri pattara ang oi, Changma bile. Se chang. Tar hi hoide utpottigoto bigyan bul. Hintu sobabgoto bigyan thik age. Changottun pujje ma ami. Ei je hi hoide, ei je ma onar karone, ikke amar hi hoide, o hi hoide, ei Changma gore gore osanti, adamot o osanti, dejot o osanti, jadot o osanti, te se bole, ei je hi hoide amar mane culture sanye guri utte ikkini. Te iyottun bajibar mui honge ekhono ai age. Hi ai age? Mane hi hoide mui honge ni ei ama village-or nam olode Santipur. Santipuror siyot ikko rubber dam age. Rubber damor pukkedi Nobin Chandra Para siyot ikko iye elo. Ei hi hoi? Mukto Hijor name ikko buluk suluk manuj elo. Police. Ei se hi hoide iya buluk suluk manucchoi ei Santipuro jaganit ton toga jiye. Holattor bachchuri dingi jak ekbar ani ani jebeden. Jeni sadiye, te indi icche de pije undi degabo jor diye singegan bajje. Te mone hocche paro paribo, de, soranot jam. Pani jore pojjegoi borungot. Gurer gutte, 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 gutte. Jeredi ton pattani areye, tagol areye, tagolan areye. Ei ude ikko dado sulum sibe mela jeye, satte no arar. He pani gulor somare hol hulo sare gurer. Se obosta dinedi ta bahinebo ikko baj bar lonei loi duk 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 buklung jam degoi. Te bugot dinedi sadutte sadutte moile bore duri piyegoi, mamu bore duri piye. Te baj bar dora bajedi. Te sajuri sajuri se odan iye de. Hulo ugure tuli degoi. Tani na jai muro ugure tuli degoi. Jokhon tuli degoi, ekkor hi gocche bili. Mulle hoi de. Se de ba, hi de bajje de ai. Sinde baine bo jani bajbar bolloi tuli no ani degoi. Mamu bo sinde mollun. Te mui honge, "E Changma ma bo duber uder, duber uder." Se tula puribo. Te mui kide, ei ode Sureshwar baine bo yo kide. Biyan ma bajbar bolo tuli udi ijjoge. O, bojo go boji elo. E, kirtagota bajbar doro, doro, doro. Doro, doro. Ese doro, doro hodo jene je. Ekkene hadik mor ekkan dukko oye. He? Dukko oyede olode, mo mukke no ejonne. Mo mukkedi no ejonne. Sigun do hi hoide, baine bo, mamu bo ai. Baine mukke ji. Te jadi lak pabe oyon. Te mui hi hoide, ke ma bap sor sor kritoggo, kritoggo olode, de. Tui hobor paj? Mo surbe hanye gi ude. Susuri. Tui hobor paj? Mo bappo mo hanye gi ude. Bap, iye. Tare ki tui gobo jede, mui no parim. Te mo te, ubo jiga, tui jene siyan no parocchi oi, to bojano siyan obak. Mui jiyan tui jen no pare, to bojano siyan obak ki. Iya, sidu Bangladeshot ni, ikko hi hoide, iya, Bangal mile, bo jene je mile, bana ikko guri po hi hoide, morot po hi hoide. Ar mile morot noi. Thakte thakte Bangal gari accident mara jeye. Te Bangal mileboi hosto bitto guri tenga poije hamei hamei ta bobore BA pass guriye, MA pass guriye saguri dhore di. Saguri dhore te bo ani di. Bo ani dinei di matro bile 2 bojor oyonne, ma bo loi suri bo loi. Sere judo ojeyonnoi. Jokhon judo ojeyonnoi, Bangal mile suri boi, Bangal mileboi emon hosto peye. Karon je pobore sip purinei te ditiyo bar, ne se second husband no loi. Hi? E pobore aja guri roye, se pobore jokhon areye, mono kosto peye. A pebar hoda do. Te se ode hi hoide, se mono kosto penei, te ta tuli dide, "O, muiyo do mo sure mui ei kostoan duong." Ta sure bile dibe hi hoide milebo, ikko morot po. Milebo jidukko odak sat, morot po ikko dele, sadharonoto osikkito manuchchune morot pobore besi aja guri than. De, te hi hoide, dubo milebo ole te song song ole si. Morot po ikko de sibe aja guri than. Te, e se te hi hoide se, Bangal mile suri biye ai, tado dibe milebo tele morot pobore besi aja guri roye. Se morot pobore ta bo to hari nejeyegoi, ta pudo goi, te kosto no pai. Te kosto peye. Te kosto pele sare hiya, ta dibe pobo areleyo aro dibe milebo agon tar. Siyen o suli bajje. Ke pudo hobor doi, ikko guri morot po sibeyo areye. Te ikke hi heri sulibo te? Buro ole heri sulibo? E, mane siyen ki, mane hi, iya ai. Ma bap sor suri loi, pobo ji jamei ai. Janyang guri bebohar gore, achoron gore, se guri firi nijo idu poredi. Te senotte tumi sob somoi toma ma bap sor suri loi bhalo bebohar guribe. Ei se tumi to bhalo bebohar peba. Te sommo. Tenga no dibe. Otte otte aro hi hoide? Nadino no degebe gi. E, to nadino no degebe, idu anis. Te tenga siyan thik age. Ar te niti tenga no dibo. Tore ekka ekka, ekka ekka donne bujo. Hi? Tore ekka ekka donne bujo. O, ole. Hi? Tore je puribo, tore diye, se puribo, diye puribo tattun. Mane ekka ekka dile no obo do. Tattun diye puribo do. E, anjuri de. Toma sero ma oso sero de, grateful oba de. E, grateful, obedient oba. E, tumi se pholan tumi peba. To pholan to tumi siri peba de. Te thik age, aro do. Bablo dai ke tumi bujot jeba? Accha, accha, thik age, te, tahole te bekkune, bekkune ajjur goro. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me dānaṃ idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāṃ vāhaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante songho, ecche amar songhor uddecche songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, nana babotte danor punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Buddho, Hindu, Muslim, Christian, Ihudi, Jewish, bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya gediune dugo jagat thele sugo jagat jadok, sugo jagat thele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, siyeni bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor puo ji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei, dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai upodrob, obab onoton, Rahu doja, Para doja, Soni doja, mrittu doja, abot bola, pi bola, dussopono, dunnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ai unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccherei punyo.